Hei, tees on Tuubel. See on Õhtulehe iganädalane filmisaade. Sel korral tõmbame tuurid korralikult käima. Kes oleks osanud arvata, et 2001. aastal ilmavalgust näinud film illegaalsetest tänava võidusõitudest paneb aluse ühele aegades suurimale ja jaburaimale meediafrantsiisile. Ometi nii juhtus ning nii võtamegi avasüli vastu kiired ja vihased seeria 9. osa. It's very special. It's for protection from what's coming. Sel korral on Dominic Toretto ning tema perekond seda nii otseses kui kaudses mõttes taaskord inimesed, kellele usaldatakse maailma päästmise vastutus. Nüüd on aga asi isiklik, sest vastamisi astutakse ei kellegi muu kui Dominici venna Jacobiga. Lapsepõlves alanud rivaalitsemisel võivad olla aga saatuslikud tagajärjed, mis tõttu peab Toretto ja kompani vennaraasu peatama enne, kui on liiga hilja. Jacob is Dom's brother. Kui ennustada eelmiste osade järgi, võib vist Jacobile pere söögilaua taga järgmiste filmi tarbeks ruumi juurde teha. Nagu harjumuspäraseks saanud, pakub ka F9 pööraseid trikke ning hetki, mida kinolinalt vaadates suu ammuli vajub. Because I'm ready if you are. Osades Vin Diesel, John Cena, Michelle Rodriguez, Ludacris, Charlize Theron, Helen Mirren ja paljud teised. Hinded on üllatavalt madalad. Rotten Tomatoes skoor 61%, IMDb kasutajad veelgi tagasihoidlikumad 5,3 punktiga. Aga me ei lase end sellest heidutada, sest kiired vihased on varem korduvalt tõestanud, et paremat kinoelamust mujalt naljalt ei leia. Please tell me that's not a Pontiac Fiero strapped to a rocket engine? Impressive, I know. No, that's not impressive. Ja see oli Tuubel, kohtume teiega juba järgmisel nädalal, tšau!